Jump gael ei mas o'r... Reit. Gwneud. Yn bersonol, well i fi puff pastry. Rhai siocled sydd yn ei heddi. Mae'n hyn edrych yn lot fwy deidi na rhai puff pastry. Mae sêr bach pepper yn nhw. Fel nes i'n dweud, mae hwn bach fwy lightly baked, ond mae hwn edrych bach fwy swmpus. Mae'r rhyw bita? Amdani. Crumbly. Bach o mince pie ar y syren. Fruity. Bach o siwgr. Lasys iawn. Dim yn rhy sych, chwaith. O, yr un fath allan o. Ydy, mae'n sir. Reit, ar ôl sy'n dod yn fod rhywch yn dweud. Dyma'r un gyntaf fi'n treol. Mae fe'n eitha sych a diflas. Nawr te. Triwn i hon yn gyntaf. Cael yr foil off. Technique fi'n iwso yw os da tynnu'r rymen all the way lawr. Hwna'n eitha buttery, mae filling yn eitha rich yna fe. Yr un nesaf amdani. So mae hon wedi cwca bach gormod yn ei meddwl falle. Bach yn gletach. Edrych bach fwy sych. Na, yr un gyntaf. Ie, bendant yr un gyntaf. Mae hon bach fwy sych. Mae yn y canon bach fwy sych hefyd. Bach yn felys falle, ond na, mae ffein. Mae hon, chi jyst yn gallu gweld mae'r pastry bach mwy trwchus. Mae bach mwy galed i gael mas. Hon bach mwy, dyw i ddim mor rich ar nall, ond mae'r pastry mwy drwch yn oge. Mae mwy brittle tam y bach fyd. Ond sim lot fawr o waniaeth, ond fi'n credu yr un wella fi yw hon. Mae jyst bach mwy felys, mae mwy buttery, a mae jyst, wrth chi'n edrych yn nhw. Mae'n rhywbeth, mae'n edrych bach o well fyd. Hwna'n lot ffynach. Mwy moist hefyd. Rhai rhywun. Dwi'n credu fwy o flas gyda'r un cyntaf yma. Roedd well i fi'r pastry ar yr enid. Roedd yn cyntaf, mae'n gwir.